Дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд лӕгдзинады урок. Мадзал нысангонд уыд дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры боны цытӕн. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры ӕрцӕугӕ цауты хайадисджытӕ. Уыдон скъоладзаутӕн радзырдтой уӕды цауты хабӕрттыл. Ахуырдзаутӕ ма уазджытӕм фарстытӕ лӕвӕрдтой, цы сӕ цымыдис кодта, уыдон фӕдыл. Урокӕн йӕ сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы ӕнкъарӕнты хъомыл кӕнын. Сегодня мы пригласили наших ребят, это у нас те, которые непосредственно принимали участие по защите вот этой, перекрытии вот этой дороги к подступам нашего города. Это Гаглоев Анатолий, Парастаев Михаил, Бестаев Ахсар и Валиев Вадим. Мы сегодня нашим детям, старшеклассникам, 7 по 11 класс хотим сказать и рассказать воочию, чтобы ребята рассказали, какую роль они сыграли по защите нашего города, нашего народа, и чтобы именно они узнали, что такое патриотизм, что такое долг, что такое Родина и что такое наш народ. Мадзал бацӕттӕ кодтой хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн, радзырдтой сын сӕ адӕмыхатты истори, йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтарты тыххӕй, афтӕ ма хӕдбар паддзахады сырӕзты истори дӕр. Сывӕллӕттӕ стыр цымыдисимӕ хъуыстой уазджыты ныхӕстӕм. Когда я сказал, что у нас сегодня будет мероприятие, посвященное 23 ноябрю, то они оживились. Я думаю, что для них это будет довольно-таки памятным днем. Мадзал рауад мидисджын, ахӕм уроктӕ ахуыргӕнинӕгтӕн сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уыдоны руаджы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕвзӕры раст цӕстӕнгас цардмӕ. Афтӕ иу цалдӕр лӕппуйӕ ныхӕстӕ кӕнӕм афтӕмӕ. Уӕдмӕ адон дӕр автобус дӕр басыдысты мӕ рахызтысты шингӕнгӕ тырысатимӕ. Ну, построились в колонну. Мирошенч. А мы, Павлович, по краям спускаемся, перед ними, по краям. Ну, что-то назревало, ну, чувствовалось, что-то будет. Нави сӕйраг шувизунс. Сами мика ифтофта розай роздаредудысты шингӕнгӕ кодтой, фӕлӕ мах сӕ фӕрстымӕ шедар тосса бошедито, мой кӕдӕм шем, шедар момент ӕрлӕудысты сӕхуыдтӕ. Первый попавший парень, не, вот кто с правой стороны За ерунда! Ой, ӕри-ма дӕ къух, ӕри-ма! Давай цепочка, цепочка лӕппутӕ, давай! Мадзалы хайадисджытӕ раарфӕ кодтой скъоладзаутӕн ӕмӕ банысан кодтой сӕ сӕйраг хӕс кӕй у ахуыр кӕнын ӕмӕ ахӕм хуызы ӕвдисын сӕ уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ. Кӕронбӕттӕны уазджытӕн балӕвар кодтой бузныджы фыстӕджытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон.